mei ni sari sang ni somni pani inrin ni ani e thlir tu le ngai thatu te in zawa in chipai kan bu ka chau Russia Defense Ministry chu Nimin Khan an missile kain kramator squad Ukraine ral thuam da tharna akap che ti an soi an anti-air defense chuan Ukraine in do thlona Su-25 le MiG-29 te chu Luhansk region chaklama an kap thla a G7 ram hausa US Germany France Britain Canada Italy le Japan te chuan mei ni riat pathian ni hian video conference na in Ukraine chungchang an soi ho le dona Ukraine President Zelensky pote lang German Chancellor Olaf Scholz chuan German mipui te hriata Ukraine chungchanga an din na chiang tak pathian ni tlai a hian a soyang Germany hi Ukraine ral thuam pek na kong a chemong ti in soisel a hlo hle thin ani Russia President Vladimir Putin chuan a Foreign Minister Sergei Lavrov fan pathian ni kalta a Italian chanchin buwa Nazi ho tu Adolf Hitler chu Judatisen kai tia soya tuna Ukraine ram hruai tu te po Judatisen kai le Nazi tu thlung vuan tu ang hiala apuna Israel Prime Minister Naftali Bennett le Israel Foreign Minister Yair Lapid ten ngai dam theilo ti hiala Russia sarkar chu ngai dam dila thupha choi turin an phun ngala hemi awang hian President Putin chuan Prime Minister Bennett chu phone atanga be in ngai dam adila Prime Minister Bennett po in Putin a ngai dam dilna hi pomin Russia in Juda tele Holocaust chungchanga an dinna asoi fia chu lom thu a hrilti Israel Prime Minister Bennett office chuan atalang Putin hian Mariupol khopuya civilian hualbe te him taka chan chu an ni tu thule Azovstal steel work mana Azov battalion mi sang ni chuang da chu ral thuam tunga inpe surrender turin adu ti asoi langani Russian Foreign Minister Sergei Lavrov tongkam hian Juda ho tele Israel sarkar atithin urhlani atopa President Putin an thupha choin ngai dam adil pha ta nu mai ani hi Japanese Prime Minister Fumio Kishida chuan Russia chu Europe ramtan a hlau ania naktu ka chuan East Asia ramtan po ven thot anga yang ti in British Prime Minister Johnson nen an in biak tumin asoi Japan chuan Russia mi poimo za somli zet an hrek le sem thu so in Russia ral thuam hranna po khapangai ati Russia chuan Japanese mi mal somruk pathum lai ama Japan Prime Minister Fumio Kishida telin a hrek ve mek bok Russia le Japan in kar hi a chele ve reng thina Japan ma to pa okhashi tuipuya Kuril Island chu Indo-pui panina nu sangkha zakwa somli panga mas thlatangin Russia chuan thirkar palizet iturup Yuto Rofu le Sikotans hobomai te chu ram pani hian nei tu zoka inchal ve in Russia in ala opsak renga anin kar bolok ti chetu ala ni tareng ani Mizoram le Assam state ten ram richin fello kan neya Mizo mi pui tam zokin sangkha zaria somsari panga angin Mizoram ani kan ti devin kan tanga Kuril Island chin fello na awangin Japan le Russia chu indo theidin mona anding reng ani Japan rama Japanese ultra nationalist politician le sarkar alo piana piangin Kuril Island chungchang hi an soi chiok zia thenani Mizoram le Assam ram ripo hi Mizo nam hangai burmai mani party le chungti aya Mizoram le namda poimo masale mangai tu dikta ultra nationalist ti turang chile deng khoya pasal thratiril rup ang pumi anlo chua piang tele Ukrainian Azov battalion anga Lalbura battalion din du tu thangthar new generation te anlo len tamzel huna chuan Mizo te ram mangai na lungril khoi chetu le zofa te mitnau te ang alani zel don ani United Nations le ram thanem takta chuan Russia and Ukraine ado mek chu ti top turin ningani khan an nge non leya inrem na nei tura ram pani inpiak na lam ero soilan ani lo thung Russia and Ukraine chunga beipui athak hi territory inpum khatna ti chetu le United Nations thuthung bo chena ani ti in UN Secretary General Antonio Guterres chuan United States thoi hota Security Council meeting nei asoi Ukraine Russia le khovel mipui te ma ko thlir chungin he indo na hi ti top tur ani ati Guterres chuan tunna Ukraine Mariupol khopui changa civil mi hruai chu na tho pui dan kalpui te ngai venin Moscow le Kyiv alo tlo towa ningania Security Council meeting a hian member ram tamjok chuan indona ti top turin an ngena angen tu zinga hian China US Ireland France Mexico te pontel
UN a China ambassador Zhang Jun chuan in biakna mangchawin in do nei ti top te ani ti soin tun hnai Ukraine sipai te tana ral thuam thon lu ani thin chu a soi sel bawk United States President Joe Biden sarkar hnuaiah napoi motak White House Press Secretary na chel turin atum khatna ni turin mihang hmeichhia Karine Jean-Pierre chu ruat thar ani ama hi lesbian gay bisexual le transgender ania hetiang hmeichhia din mun sang chelma saber tu ani don tuna White House Press Secretary ni mek Jen Psaki chuan ka le hian he an ha chella hi a chu san dona Press Secretary ruat tharna le ani lai chua tu hi President Joe Biden chuan a puang ani Jean-Pierre hian tuna hian White House Principal Deputy Press Secretary na a chel meka President Biden chuan Press Secretary thar tur Karine Jean-Pierre chu he na thok tur hian experience le talent nei tha ani thu a soi tin Biden le Harris administration hnuaiah American IO in ana hi a chhun zom zel ang ti in thu chu a siama ta lang ani White House Press Secretary na chel mek tu Jen Psaki chu White House briefing room lama na thok turin da son ani CNN report talan danin Jean-Pierre hian an hatar hi mei ni song pathum sang ni song ni pani atang hian a thok tan don in talan ania kumliam ta mei thla khan he lesbian nu Jean-Pierre hi mihak hmeichhia te zinga a pahnih na tan daily press briefing na thok turin ruat ania President Biden an alu awangin White House senior communication team a awm tana he mi hma khan US Vice President nilai Kamala Harris advisor campaign and chief of staff a alo om to bok White House Press Secretary nilai Jen Psaki an he ana a chu san tu thu puan ani le ama thlak tu tur mihak hmeichhia puan ani thu thian mi te abara khai lia hen ha thok tura ming soiri zinga Pentagon spokesman John Kirby potela ma se chan dau khana midang ming arot la tang zo kani Russia President Vladimir Putin le Israel Prime Minister Naftali Bennett te chu ningani khan telephone a in biain Ukraine rama thil thleng mek tele an din mun te an soi duna ram pani hruai tu te hian mi pui har sana to mek dan te Azov Steel Plant atanga civil mi an son chu na tho mek chungchang te an soi ho bok ti Russia Parliament Kremlin thu chuan ata langa Russian military te chuan himle dam taka civil mi te an chhuat theina tan malak an in pereng to thule Ukraine thu nei tu te chuan Azov Talpana sipai la chambang te po chuan an ral thuam dar thla tura a hriat tir atul thu Putin chuan a soi bok ani South Asia ramchang kang berne thei tur ram reilung hosa em mai Burma ram ti kho bo vek tu general na wina chungchang hoi ve thung tiang April ni somthum sang khazakwa somruk pani kha Burma sipai lalber general na win chuan sipai chakna manga Burma rama thuneina alak nu thlakhatna radio atanga ram kai hroi atum dan Burmese way to socialism apuan chuani ania sipai chakna mangin Burma ram chu a han kai hroi ta ale kumsomni paruk a han hroi meu chuan South East Asia ramjinga ram thang duang leilung ho sakna nga tak Burma ram chu khovela ram rethei berjinga a chu ata der mai ni Newinan ram le nam ati chiat ra phlak je hi soifia ngaina omlo khop ani hialani kumsang khat zanga somriat kha Burma ram wanglai ania heti hun laia Burma ramin a huam hi Manipur Assam le Thailand ram te hi a huam tel vek ani Newina sipai sarkarin sangkha zakwa somruk pahnia tanga sangkha zakwa somria paret thleng inkhar kepin ram an han ar khothim dai pi meu chuan Burma ram chu Myanmar ti in ahming an han thlak sa soi te ma se kumsang ni som paruka Human Development Index a khovel ram za somriat paria zinga za somli pangana vela an la nu fualani kumsang kha zakwa somriat board ho vela tang khan Burma sarkarin ram dang len insum don ton na tu foreign exchange an nei to lo hrim hrima khovel ram dang ten chom dol chu soilo an kom ser deuh vekin an en san deuh vek boxia an ram poisa voi ni an ti thia chu chuan a chandam chuang hleilowa ram mi te ram danga in lo faturin atir chuak ta ringot mai ani North Korea style devin an ram mi te in hlona sum lo lut virvel hi sarkar sum hnar chu ani taber emoti mai turan dia Burma ram khi aram alo tha emaya bule bale sa an hiang hnar em zoka mani in an in to del hloma sarkar purlowin sarkarin ami puite a pur jok chungin chuan chama mei al en an omlo mai jok ani Newina kha ahming dik tak chu Sumaung ania kumsang kha zakwa som pakhat
Mizoram mau taung kum khan paung da le khu alo pianga University College Rangoon kum sang kha zukwa somni pakwa tanga thum khatin kar khan le kha zera Barmaram Zalena Swal chuak tu te singa telvia Indo pui pani na lai khan Japan nen thok tunin British andawa China ram Hainan province Burma sipai nun chanjir mi somthum zinga khan atel boka sang kha zukwa somni pathuma tanga linga inkar khan Japan sarkar thlop Burma National Army khan sipai officer ania Japan sarkar chuan athutiam ahlen tak lo wangin British nen tangrualin Japan andole leta sang kha zukwa somli paria January thani ni khan Barmaram chuan British lakatain zelen nafam kim alo muveta ani Burma Prime Minister U Nu Khan Barmaram chu Buddhist rama puan atuma chu du lawin tlang mi ho an helta a chu hel met mit tur chuan U Nu chuan nawin chu sarkar lai loka Prime Minister ne na chel turin a soma sang kha zakwa somduka Burma in thlan puya U Nu pol chu an chak chiang le hle maya Barmaram ke dar ai chuan tia chuan lam siamin nawin chuan sipai chakna mangin thuneina ala le ta a The Revolutionary Council of the Union of Burma adina anhuaya sipai lalte hlir ni na chantira rampuma sumdona le industry jongjong chu sarkar tan ala nationalized veka zirna intebo sarkar sikola athlak veka sable ramdang mi vai ten hothoa sap tong anhola ko tong vekin zirnan kalpita a sangkha zukwa somluk pali atang phei chuan Burma rampuma sipai din Burmese Socialist Program Party political party pakhat che din phalanita a newin chu dictator alo nita ani sangkha zakwa somriat pariata democracy du wangin rampuma boina choka newin chuan BSPP chairman ani na bansana BSPP chu State Law and Order Restoration Council tin aming antlaka sangkha zakwa somkwa vel thleng khan newin hi alang lo tlanga thupui hlapui veitu alani anringa kum sang ni pani mas ni atang khan man ania in pakhata khung sang house arrest ania thuboi an otir sanawa kum sang ni pani December ni nga khan aboral tani democracy lamtuang an hanzo ve tan dek deka sipai ho bok khi afong chel tu tak tak chu anlani tlat boxia sumdona lamkhi sipai lalte le an thate le foreign company liante inkara in puan huai thil vek alani sia ram mi pui tam jok tan omji ala nei phate walawa mi pui tam jok ti thei om chun chu ramdanga in lo fatura kal chu kha ani tamai ani sipai howin khati khopa an sop ong san su chi chuan Burma sipai aiwa Rohingya chungchanga an khinna thuwa International Court of Justice ICJ the hak ro rel nama December thla sang ni somni a ading kha amaka aro pui thlot bokani Evang hian the City of London Corporation chuan non-violent struggle over many years for democracy and has steadfast dedication to create a society where people can live in peace, security and freedom tia Nobel Peace Prize laureate Aung San Suu Kyi hena choi moina freedom of the city kum sang ni som pasel mei thla a an pe chu kum sang ni som ni mas thla ni ru khan an chu sakle ani khvel ram ro pui ti hian Burma rama sipai la lalziale an dan siam te ala nge lo ji an hre hau lo ani a then po an hre lo ti fin je na la tang hian tiang mai khani Aung San Suu Kyi din mun khir ziala an hre na hek lo State Law and Order Restoration Council MP hlui puno thonka pathu zia ka chuan chin state ta lai mi te hi anram zalena kum somsari pani nu apo anna re thei zia te kol phaya po khu somsari ve lai mi khu an om thu te e bo ba zon konga len tlang le than tlang kho sak lai ai chuan ji am deu ma se mason phanan le san phanan an man lo zia le kovel ram ro puya an pem thla zu zuta namwak vai le nambo ani mek ji azia ka alung chiat thlak tak zetani kan ram Mizoram po hi i han ngai to te ang kan ram hi ara phlak le mai kan politician te hian ram mangai ni in rok bok chunglama train an soi tlor doma an han lala ni ma sela an nupui fanaute an mani e bar chau ngai to in mani pumpui tang ma ha in mani in le lo ti ro pui du in ram hi an mangai der mai ni zelina lang Burma ram ang mai khi
khi mi kong khi kan so mek adiam o ati thei zofa te kan than har hun ta kan ngai thak tak Ukraine rama ramle nam mangai bur tu ultra nationalist a job battalion te chuan engma an be sei haulo an ramle nam an mangaya anin pepum hlum thak ani tuna po hian a job battalion te chuan an ram chan him tumin an nunna an thap meka an nunna an nei zong zong an hlan ral thak ngamani zofa te hian he ram kan ram nei chun kan nam thang thar lo la kal zel tur tan te hian tuna thalai ho te hian kan nunna kan theina kan engkim hi ram tan nam tan kan hlan ve don lo me ram mangai tu te kan pen chu awa hun to tak em viewer ta hne nangen na kan han zep ve nge kan channel min la subscribe sak lo viewer ta zinga kan om chuan mino subscribe sak ve ngei turin kan han ngen chowa tin kan video upload thar te in lo dona in lo mu hal zel theinan notification bell kha in petanga ola in da don ya